moi, je supprimerai la tradition. Pas tant que je serai là. Eh ben ça y est, t'es viré. Bien joué, mais seul le roi peut faire ça. Mais c'est le futur roi, oui. Et tu dois faire tout ce que je t'ordonne. Non, non, pas encore. Avec une attitude pareille, j'ai bien peur de te voir devenir un pauvre petit roi de pacotille. Ça m'étonnerait. C'est moi Simba, c'est moi le roi, royaume animal. C'est la première fois qu'on voit un roi avec si peu de poils. Je vais faire dans la cour des grands une entrée triomphale, en poussant très royalement un rugissement bestial. Majesté, tu ne te bouges pas du coude. Je voudrais déjà être roi. Il y a encore un long chemin à faire, votre Altesse, tu peux me croire. Au roi, on ne dit pas. D'ailleurs, quand je dis ça, c'est je... la langue était. Ce que j'essaie de dire, c'est... Tu ne fais pas ça. Il faut que l'on comprenne. Sans jamais dire où je vais. Ce lion a une tête de mule. Je veux faire ce qui me plaît. Il est grand temps, votre grandeur, qu'on parle de cœur à cœur. Le roi n'a que faire des conseils d'une vieille comme elle. Si tu confonds la monarchie avec la tyrannie, vive la République, adieu l'Afrique, je ferme la boutique. Regarde, lion, ne te trompe pas de voix. Je voudrais déjà être roi. Espérer.
quand le monde entier te persécute, tu te dois de persécuter le monde. C'est pas ce qu'on m'a appris. Il te faut peut-être une autre méthode. Répète après moi. Hakuna Matata. Quoi? Hakuna Matata. Ça veut dire pas de soucis. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata. Quels sont fantastiques. Ces mots signifient que tu vivras ta vie sans aucun souci. Hakuna Matata. Ben oui, c'est notre vieux credo. C'est quoi un credo? Mais c'est Pumba, le vieux credo. C'est fastoche. Ces deux mots régleront tous tes problèmes. Ah, c'est vrai. Tiens, Pumba, par exemple. Eh bien, ce très jeune pas cochère. J'étais jeune pas cochère. Belle organe. Merci. Un jour, quelle horreur, y compris que son odeur, au lieu de sentir la fleur, soulevait les cœurs. Mais y a donc tout cochon, un poète qui sommeille. Quel martyr, dont personne ne peut plus vous sentir. Pas devant les enfants. Pardon. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata. Quel chant fantastique. Ce mot signifie que tu vivras ta vie. Ouais, chance petite. Sans aucun souci. Philosophie. Hakuna Matata. Bienvenue dans notre humble chez nous. Laissez les fesses faire. C'est merveilleux. J'ai un petit creux. Et moi alors, je pourrais avaler un éléphant. On a épuisé le stock d'éléphants. Y'a de l'antilope? Non. De l'hippo? Non. Écoute, petite, si tu vis avec nous, il va falloir t'adapter. Hey, le coin n'est pas mal pour une... On s'est connus. On s'est reconnus. On s'est... Pour une bonne potée de larmes. Ah, qu'est-ce que c'est? Une larve bien grasse. Ah, oh, quelle horreur. C'est délicieux, on dirait du bon. Un peu gluant, mais appétissant. Elles sont comme je les aime. Moelleuses, bien fraîches, bien craquantes. Tu finiras par t'habituer. Je vais te dire, petit, c'est ça la vraie vie. Pas de loi, pas de responsabilité. Une petite bien crémeuse. Et le mieux de tout, pas de soucis. Qu'est-ce que t'en dis? Eh ben, Hakuna Matata. Un peu gluant, mais appétissant. Ben voilà. C'est terrible, c'est affreux. Quoi? Et il se moque de tout. Qui? L'amour s'amène et nous, pauvres pouilleux, il nous jette tous les deux. Oh. Sous les diamants des étoiles. Quel magique univers. Mais dans cette romantique atmosphère, ça sent mauvais dans l'air. Je lui
je t'aime, mais comment lui avouer mon secret, mes problèmes? Impossible, elle serait trop blessée. Quel lourd secret cache-t-il derrière tant de rancœur? Moi je sais qu'il s'enfuit vers leurs rêves ce soir, dans leur folle ronde. Si notre ami nous dit au revoir, nous serons seuls.